Kuthe gqolo kubonakala iintshukumo kwikhaya lowayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Gedleyihlekisa Zuma kule veki. Iindwendwe ziquka amalungu aphezulu kumbutho we-ANC. Ukususela ngecawa, amalungu ombutho amagqala omkhonto wesizwe ahlala ngaphandle komzi kaNxamalala efunga ngelithi eze kumkhusela. Kuvakala inkxalabo ngobukho balamagqala omkhonto kwikhaya lakwaMsholozi. Isebe lenkonzo yesipolisa lisabela kwinkxalabo ngokhuseleko lwekhaya lowayesakuba ngumongameli. Emva kwentlanganiso echithe iiyure ezintathu, okaCele negqiza lakhe benze owenkawu bengabikanga nelimdaka kwiintatheli zamajelo osasazo ebezicholachola iindaba. Amalungu omkhonto wesizwe aqalise iculo kwaoko elithi akukho mntu ozokwasusa kwikhaya likamongameli Zuma.